Tere. Teate, mingi 2 kuud tagasi või nii, ma ei teadnud üldse, mis asja TEDx on. Lihtsalt keegi helistas mulle, küsis, et tule siia rääkima. Ja ma olin just õppinud ei ütlema. Ma arvasin, et ma olen õhtsalt hea selles. Ütlesin, ei. Ma olen niigi palju teha. No jah, siin ma nüüd olen siis. Proovin ei öelda. Aga noh, alustades kaugelt tegelikult oli asi nii, et ma ei teadnud, mis asja see TEDx on. Ja mõtlesin, mis ma seal üldse räägin, mis mul üldse öelda on. Ja siis ma vaatasin natuke neid videosid, mis TEDxil on varem räägitud. Ja siis ma sattusin vaatama TEDxi kõige enim vaadatumat videod. See oli Ken Robinsoni poolt, mille nimi oli Schools Kill Creativity. Ma ei tea, kui paljud teist on seda näinud, aga no, statistiliselt võttes peaks teid siin olema, kuna see on kõige rohkem vaadatud video TEDxil. Ja noh, nagu pealkiri ise ütleb, Ken Robinson räägib sellest, et koolid tapavad loomingulisuse ära. Ja ta toob see sellise näite, et kas te kujutate ette Shakespeare'i inglise keele õpetajad? Kujutage ette, keegi õpetas temale inglise keelt. See ei ole võimalik, eks, mis ta ütles sellele, et kuule, pane pliiats ära, mine magama, ära räägi minuga niimoodi. Eks, et mida saab inglise keele õpetaja õpetada lapsele, eks, on niivõrd andekas. Sa pead lihtsalt sellist last nagu hoidma ja tema loovust arendama. Ja ma kuulesin seda ja esiteks ma muidugi olin kade, sellepärast, et ta oskab nii hästi rääkida ja mina ei oska. Ja siis ma kuulesin veel kord ja siis ma hakkasin mõtlema, et tegelikult seal on mõned asjad, millega me ei nõustu eriti. Et kas see siis on nii paha ja noh, siin on nagu väike intriig tegelikult, et praegu on hästi lihtsalt, on hästi lihtne on teie kõigi poole hoidu võita sellega, et ma tulen siia ja siis ma kirun haridussüsteemi, et koolid on hästi pahad. Aga tegelikult ma teaks teile sellist ka nagu eelmine ettekann oli ka sellist tasakaalustatud mõtlemist natuke tuua, et nagu mõelda ka natuke sellest, et mille pärast siis äkki need koolid head olid peale selle, et nad pahad olid. Nagu mulle sissejuhatuseks öeldi, millega ma tegelen, aga tegelikult kui ma mõtlen sellele, et millega ma enamus oma elust olen tegelenud, siis paistab, et seda võib niimoodi kokku võtta, et enamus oma ajast ma olen mõelnud uusi asju välja. Noh, lihtsalt sellepärast, et noh, ma tehnikaülikoolis juhatan sellist pisikest teaduskeskust, pisikest, aga sellist tigedat. Ja teadus on paratamatult definitsioonikohalt selline asja, et sa pead midagi uut tegema. Noh, halvad teadlased teevad pisiksi uusi asju ja kuulsed teadlased teevad suurid uud asja, kui need on uued asjad. Ja leiutamise puhul on sama asi, et kui te arendate välja midagi uut, mingit uut tehnoloogiat, siis leiutis on jälle nagu definitsioonikohaselt selline asi, mida keegi varem pole teinud ja nüüd sina tulid sellega välja. Et kui keegi varem on seda teinud, siis ei ole enam leiutis. Ja viimastel aastatel on juhtunud veel niimoodi, et ma olen kuidagi sattunud Euroopa komissionis sellistesse nõukogudes, siis arutad selle üle, et milline peaks olema Euroopa tuleviku innovatsioonipoliitika, et kuidas me ikkagi Korea, Lõuna-Korea ja Hiina vastu võitlema ja kuidas me oma tooted turule toome ja me ei pea mitte neilt ostma ja nii ja nii ja nii. Et noh, miks ma sellest räägin, on sellepärast, et mul on nagu erinevates plaanidesse selline kogemus sellest, et mis asja on leiutamine ja ma olen sellega kas teadlikult või teadmatult terve elu kuidagi tegelenud, siis mul on oma arvamus sellest tekinud. Ma tean, te mõtlete nüüd, ma hakkan teile rääkima innovatsioonipoliitikast, eks ju, et see on selline, see on teilt õudne asi, see on selline asi, et tulevad nüüd valgete särkide ja mustade lipsudega mehed, muidu on alati mehed, ja räägivad sellest, et meil on vaja rohkem raha ja siis meil on vaja paremat haridust ja paremaid laboreid ja see on kõik õige. Ja siis on seal kõrval on need teadlased, kes ei käi küll lipsuga, kes räägivad, et raha ei ole ja seda jagatakse valesti, sest nemad seast ei saanud. Ja tavaliselt selleks enam vähem piirdubki, aga tegelikult, mis ma tahtsin rääkida, oli sellest, et raha ei tee, raha ei leiuta mitte midagi. Ja seadmed, laborid ka ise ei leiuta mitte midagi, isegi haridus ise ei leiuta mitte midagi. Selleks, et leiutada, selleks on vaja inimest, kes seda teeb. Ja küsimus, et milline see inimene peaks olema? Kuidas me kasvataksime sellist inimest, kes tuleks välja mingisuguse leiutusega, nii et rikkus ja hea elu tuleks siis pärast meie õuele? Ja võt, selle leiutamisega on sellega huvitav asja, et kui vaadata nüüd need inimesi, kes leiutavad, siis neil on sellised kaks sellist hästi vastuolulist omadust. Seal on vaja, et ühelt küljest sa oleks hästi loominguline, eks ole, sa pead millegi uuega välja tulema.
Ja teisest küljest on vaja, et sa oled üks üliratsionaalne, ürikriitiline. Ja tavaliselt no sellised teooriad seovad seda ka veidikene niimoodi neurofisioloogiaga, et on olemas parem ja vasakaju poolkera ja siis vasakaju poolpera on see, mis nagu matemaatikutele, füüsikutele hästi niimoodi töötab ja siis parem on see, mis on nagu muusikutele, kunstnikel ja luuletajatel on aktiivsem ja nii edasi. Ja häda on nagu selles, et need mõlemad oleks vaja. Aga need mõlevad nõuavad, et meil oleks täiesti teinedisele vastuolulised omadused. Kui me oleme siis selle parema ajupoolkera inimene, me oleme sellise loominguliselt mõtlev inimene, see tähendab seda, et siis me mõtleme niimoodi lahknevalt, et me käime mööda juhuslik assotsiatioone ringi. Lihtsalt üks idee viib teisele, kolmandale, neljandale, niisama kuidagi. Meil tavaliselt mõtleme piltlikult. Me ei püüa leida sümboleid ja me ei püüa leida tähendusi sõnadele, mingisuguseid kindlaid definitsioone. Ja me ei püüa kunagi nagu hinnata midagi, mida me otsime nagu uusi võimalusi erinevalt. Ja nüüd, kui me vaatame seda kriitilist mõtlemist, siis see on täpselt vastupidine. See on selline mitte lahknev või koonduv. Te kujutate ette, et kui te kooliseks ju tõestasite teoreemist, te läksite niimoodi eeldused, läksite juksid lõpus kohale. Et see niimoodi kindlalt, eks ole, lineaarselt liikusite kogu aeg edasi, kuni te saite selle lahenduse kätte. Ja hästi tähtis oli see, kuidas te mõistad ära defineerite, et teil on kindlad sümbolid, kindlad piirid, millest te mõtlete ja nendega te lähete siis edasi. Ja erinevus, hästi suur erinevus on siin veel see, et see samune see parem ajupoolkera, see loominguline inimene, et tema ei ole üldse kriitiline, ta on hästi subjektiivne, ta hinda mitte midagi. Kõik asjad, mis ta välja mõtleb, on ühtemoodi head kõik, oh jää, viimase peale, eks? Aga see kriitiline inimene, ma siin ütlen heas mõttes kriitiline inimene, on see, kes suudab näiteks näha, et aha, siin on 4-5 plaani, mis on nende õnnestumise tõenäosused. Et see ei ole mitte lihtsalt hinnangut taatmine, et oh, see on jama, see mulle ei meeldi, vaid see on selline noh, konstruktiivne kriitika, argumenteeritud, läbimõeldud, selline hea kriitika. Ja lõpuks on siin veel see vahe, et kui meil tihtilugu räägitakse, et need mõlemad inimesed lahendavad erinevaid probleeme. Et selline hea matemaatilise mõtlega inimene lahendab hästi defineeritud, suletud probleeme. Need on sellised probleemid, kus on teada, et seal on lahendused olemas ja see lahendus on tihtilugu teada ka, noh, vähemalt siis, kui te koolis õppisite, siis see lahendus oli teada, et tuletage meelde, et teil oli seal vaja näiteks ruutvõrrand lahendada ja siis lahendasite ruutvõrrandi ära. Ja siis vaatasite õpiku lõpus, olid seal vastused, eks ja läksite sinna lõppu ja siis vaatasite, et aha, see on õige vastus. Ja kui te saate mõne muu vastuse, siis on vale vastus, eks ju. Aga avatud probleemid on selline, kus teil vastust ei ole. Te ei tea, mis see vastus on. Ja te ei tea isegi seda, et kas teil on üks õige vastus või teil on palju õigeid vastuseid. Näiteks avatud probleem on see, et kuidas sa viid Eesti viie, Euroopa viie kõige edukama riigi hulka. Et noh, viime ära ja siis ei tule keegi ei ütle, et aha, jah, see on õige vastus, tubli istu viis. Et noh, pigem seal on väga palju erinevaid võimalusi, kuidas sa saad sellele läheneda. Ja nüüd ongi küsimus, et kui need on nii vastuolulised oskused, ühest küljest teil on vaja kriitilist mõtlemist ja teisest küljest teil on vaja, et teil kriitikat üldse ei ole. Ja ühest küljest teil on vaja, et te mõtleksite lineaarselt ja teisest küljest teil on vaja, et te mõtleksite hästi nagu niimoodi loominguliselt. Nagu siin Anti jutt enne oli, et ühes faasis on teil vaja, et te suudaksite juba hästi keskenduda. Ja teises faasis on see, et see keskendumine on pigem halb. Et noh, kuidas sellised asjad kokku panna. Ja eks seda on nagu uuritud ka, seda on isegi psühholoogide poolt uuritud ja üks hästi kuulus inimene, kes on seda uurinud, vaata, nüüd on niimoodi, et kõik te arvate, kes te arvate, et te peaksite oma lapsele panema nimeks Kevin või Marianne, sellepärast, et ta lööks rahvusvahelises koolis läbi ja jõuaks lõpus London City's kuhugi sinna nurgakontorisse. Teile lihtsalt teadmiseks, et maailma kõige kuulsama psühholoog on Mihaili Csikszentmihalyi. Ja see ei ole üldse takistanud tal kuulsaks saamast. Ja tema raamatud muideks ikka loetakse.
et mõelge selle peale, kui te siis oma vastsündini tuleviku planeerite. Aga mida sellest ei tahtnud ma rääkida? Ma tahtsin rääkida sellest, et tema on üks inimesi, kes maailmas kõige sügavamalt ja kõige põhjalikumalt on uurinud seda probleemi, et mis asi on loovus. Selline hästi nõrgalt defineeritud asi, eks? Mis asi see loovus selline on. Ja ta võttis asja nagu väga süstemaatiliselt ette. Teil on sellest üks hea raamat kirjutatud, mida ma kõigil soovitan lugeda. Ja nagu psühholoogidel on oma metoodika ja see raamat on selles mõttes hea metoodikaga tehtud. Et ta valis välja üks 90 inimest, kes kõik on tuntud omal alal. Millegi, et nad on millegi originaalsega, innovaatilisega hakkama saanud ja neid tunnustatakse selle eest. Ja seal olid siis inimesi igalt poolt erinevatelt aladelt, seal olid nobeliste ja siis seal oli kunstnike luuletajaid ja samuti poliitikud, kes oli mingi väga uue paradigmaga välja tulnud või ärimehi, kellel oli mingisugune uus ja väga edukas ärimudel, mille nad siis suutsid täide viia. Ja ta intervjueeris kõiki neid inimesi ja siis nagu teaduses ikka metoodiks on niimoodi, et sa püüad leida siis sarnasusi ja erinevusi. Et mis on nendest kõikidel inimestel ühist, miks nad on olnud selles mõttes edukad. Ja miks ma sellest teadusest eelkõige lugu pidan, on see, et ta tunnistas tegelikult tausalt, et ega neil eriti palju midagi ühist ei ole kõigil. Näiteks sealt paistab välja see, et see, milline sinu lapsepõlv oli, ei paista näiteks üldse midagi tähendavat hiljem, et kas sinust saab mingisugune suur kuulus leiutaja või teadlane või mitte. Et kõik need müüdid sellised, et võt juba lapsena oli väga andekas ja tal olid erilised huvid ja anded avaldusid, et need kipuvad olevat hiljem sellised tagant järele konstrueeritud müüdid, et inimesed siis enda rahustuseks on need teinud. Tavaselt selle ajal ei saanud keegi sellest asjast midagi aru. Aga mõned sellised huvitavad seosed ja sarnasused ta leidis. Ja üks minu jaoks hästi oluline asja on just see, et kuidas nad tulevad toime selle samasele vasaku ja parema aju poolkera sellise asja ühendamisega, sellise erinevat tüüpi mõtlemise ühendamisega. Ja noh, võiks arvata, et kui sa pead olema üldse mitte kriitiline ja siis sa pead olema hästi kriitiline ja sa pead nüüd ühendama, eks ju. Et mida sa teed, et siis on natukene kriitiline. Selle vahe peal, et seal on siuke mingi optimaalne kriitiline olek. Aga need inimesed ei teinud niimoodi, et mis nad tegid, olid need, nad suutsid olla absoluutselt mitte kriitilised, täiesti sellised vabalt minevad. Ja siis nad vahetsid oma olekut ja siis nad olid üliloogilised ja ülikriitilised. Et nad suutsid nagu ühest faasist teise minna ja neil oli nagu mingisugune metaprotsess, millega nad siis kontrollisid seda tegevust. Et nüüd ma olen nüüd piisalt palju olnud selles paremas faasis, et lõpetan ära, siit ei tule enam midagi, ma olen sinna teise ja hakkan nüüd sealt edasi tegema. Näiteks Nobeli preemia laureat keemias Linus Pauling, temalt küsiti, et ükskord, et kuidas on võimalik, et teil on nii palju häid ideid. Ja Linus Pauling ütles selle peale, et mul on üldsesti palju ideid, ma lihtsalt viskan need halvad ideed ruttu minema. Ma püüan neist hästi kähku rahti saada. Ja see on nagu paistab üks selline omadus, mis on üldse ühine hästi loovatele ja edukatele inimestele samas, et nad ühes faasis genereerivad ilma igasuguse kriitikat hästi palju ideid ja siis nad suudavad nendest mõne üksiku valida, millega siis väga järjekindlalt ja väga metoodiliselt edasi minna ja neid ellu viia. Ja siit me tuleme selle teise asja juurde, selle teise omaduse juurde, milleks need inimesed on kuidagi ühte moodi. Ja see teine omadus on see, et kõikidel nendel inimestel, kes olid midagi uut teinud mingisugusel uuel alal, muideks näiteks tihti lugu kõige suuremad avastused ja leiutised ei ole mitte see, et sa lahendad mingi teadoleva probleemi, vaid sa püstitad hoopis mingisuguse uue. Eks juba keegi teadnud, et siuke probleem on olemas, aga sina leiad selle uue probleemi kuskilt üles. Ja tihti lugu enamus need inimesi sattus nende uute probleemide või uute ideede peale pärast seda, kui nad olid lahendanud või töötanud mingisugusel üsnagi traditsioonilisel sellise mainstream probleemi kallal küllalt kaua aega. Ja nad olid omandanud küllalt hea metoodikat midagi teha. Nad töötasid muideks üldse palju, et sellist inimest selles valimis ei olnud, kelle oleks nagu täiesti juhuslikult, oleks saanud kuulsaks, rikkaks ja edukaks ja ei oleks üldse pidanud vaeva nägema selleks. Et see tuli nagu suure sellise metoodilise järjekindla tööga samas. Ja siin paistabki niimoodi olevat, et see metoodilus ja see järjekindlus, et selleks, et teha midagi uut, on ülimalt vajalik omadus samas.
Vot üks punkt, mille ma tahaks ka nagu, mis on mul natukene südamel ja ma tahtsin rääkida, et te teate väga hästi, et tänapäeval räägitakse hästi palju sellisest multidissiplinaarsusest ja interdissiplinaarsusest, et ja see on jumala õige, et kui te vaatate nüüd tehnoloogia ajalugu või teadusajalugu, siis kõige uuemad, läbimurdelisemad leiutused tavaliselt tekivad sellistes lõikumiskohtades, erinevate elualade, erinevate tööstusharud, erinevate teadusdissipliinide lõikumiskohtades. Tuleb üks ja paneb midagi, teine paneb midagi kokku. Noh, näiteks innovatsioonis ütleme, et mobiilne parkimine, et mobiil ja parkimine, et neil ei ole nagu midagi ühist alguses. Sa paned kokku ja saad mingisuguse teise asja. Ja noh, näiteks kunstis täpselt samamoodi, et üks laul, mis mulle meeldib, on Metallica, Nothing Else Matters, mis on tehtud sümfooniorkestriga. Ja seal on samamoodi, et sul on rockband ja siis sul on sümfooniorkester. Et need on nagu esialgu täiesti omavahel kokku sobimatud asjad, et miks ma peaksin need kokku panema. Aga paned selle kokku ja sellest tekib nagu mingisugune uus ja hästi huvitav sünergia. Ja see, mis ma tegelikult tahtsin siin rääkida, mille tähelepanu juhtid, on see, et see tekib ainult siis, kui sul on viimase ja hea rockband ja väga hea sümfooniorkester. Et sa paned kokku nagu inimesed, kes mõlemad oma ala väga hästi tunnevad. Mitte nii, et sa võtad siukse kehva mingisuguse garaažibändi ja siis mingisuguse teistjärgu sümfi ja siis paned kokku, et noh, oli ka vist midagi, eks ju. Et see tekib kuidagi niimoodi, et inimesed, kes oma ala väga hästi oskavad, tulevad kokku ja nad tekitavad selle sünergia selle koha peal. Ja siin nagu, noh, tegelikult ma olen oma lõpppunktile väga lähedal, et tegelikult ongi meil vaja siin sellised metoodilisi oskusi. Ükskõik, mida sa nagu hästi oskad, et sa oskad seal näiteks, ma ei tea, teistjärgu osatuletitega diferentsiaalvõrrandid lahendada või sa oskad mustika šokolaadi teha, aga oskad seda hästi teha. Ja noh, ja sama küsimus, et tule nüüd tagasi see Ken Robinson juurde, et mida siis Ken Robinsoni arvates, et mida siis see Shakespeare'i inglise keele õpeta või Shakespeare'ile õpetada. Noh, eks ole, luuletamises kirjanduses on ka oma tehnikad. Sonetis on oma värsimõõt ja sellised asjad, mida sa lihtsalt pead teadma. Ja, no, ja peale selle on sul vaja just nii palju järjekindlust, eks ju. Et ilmselt võib-olla ta ütles näiteks niimoodi, et kuule, et William, et palun, et kui sa ei leia kohe, mis riimub sõnaga lõvi lõug, ära hakka nutma, ära mine koju proovi veel, eks ju. Või noh, okei, ma saan aru, et nüüd sul ei tule välja, sa tahad opsi jalgpalli mängida, aga tule istu, proovi veel kord, eks ju. Kirjutuse luuletus palun lõpuni nüüd. Ja, eks ole, ja okei, mis siis, et teistele ei meeldi, ära hakka nutma sellepärast, et teistele ei meeldi, proovi uuesti. Võib-olla see oli, mis õpetaja talle rääkis. Ja kindlasti see õpetaja andis talle sellised tehnilised oskused. Ja noh, arvestades seda, võib-olla kui nüüd küsida uuesti selle kooli juurde tagasi tulla, et äkki meie koolid selles osas ei olegi nii halvad. Et äkki nad oskavad anda neid siuksi metoodilisi oskusi suhteliselt hästi. Ja kui me nüüd seda Ken Robinsoni ka kuulame teda nagu selle ühe aju poolkeraga, paneme selle juurde, mis tema seal arvas ja mõtleme sellele, siis kui me valime oma lapsele kooli või siis kui me valime endale eliara või siis kui me reformime Eesti haridussüsteemi. Et jah, see oli kõik minu poolt. Aitäh!